Non, vous avez reçu l'arrêté, c'est ça ? Францино депортйина Нохчийчоьнан вахархо Исмаилов Мансур карахь кехаташ ца хиларна а, цхьанхьа вехаш ву аьлла тӀеязвина ца хиларна а, дарбан цӀийне охьавижа аьтто боцуш висина. «Кавказский узел» интернет-хилсе дийцина цунах лаьцна бакъоларъярхочо Цициев Аюба. Ша Исмаиловс дӀахьедарца, хӀора баттахь лоьрех чекхвала везаш ву иза. Бакъоларъярхочо Цициевс дийцарехь, карарчу заманчохь Москвахь ву Исмаилов. Цкъачунна документаш доцуш ву иза, векалто делла кехат доцург. Цуьнан документаш меттахӀитто кехаташ чуделла оха, амма гӀуллакх дӀадахлур долуш ду аьлла билгалдаьккхина бакъоларъярхочо. Исмаилов Мансура дийцарехь, молханаш эцале хьалха хӀора баттахь лоьрашна тӀеваха везаш ву иза. Нагахь санна лоьрех со дага ца валахь, оцу препаратех пайда оьцийла дац сан. Анализаш дӀаеллачул тӀаьхьа лоьро хьоьху суна, муьлха молха мел мала деза, муьлха юкъара даккха догӀу, боху Исмаиловс. 2007-чу шарахь Франце дӀаваханера 39 шо долу Исмаилов Мансур. Байначу беттан 11-чохь полисхойн декъе куьг яздан веана иза дӀалецира, цул тӀаьхьа маса Оьрсийчу даа хьажийра. Хьалхо жима дӀабаьккхина, даим молханаш оьшуш ву Исмаилов, бохура бакъоларъярхоша. МухӀажиран аьтто ца хилла шеца молханаш схьаэца цӀеххьана депортаци ярна. Москва схьакхаьчначул тӀаьхьа аэропортера ара ца волуьйтура иза, Нохчийчу дӀагӀо бохуш, хааме даьккхира бакъоларъярхоша. Стигалкъекъа беттан 13-чохь дозанхоша некъ баьстира цунна аэропортера аравала.